Ака в Одесі набирає обертів, а з нею змінюються і ціни на ринках. Вітаю! Мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт лайф». Сьогодні ми знаходимося біля базару Черемушки, щоб дізнатися актуальну вартість на овочі, фрукти, зелень, м'ясо та молочні вироби. Дыня Авидеопольская, Днестролка или колхозница, наверное, кажут, 50 и 60. Кавунчик 22 Авидеопольский. Лахина, вы ну, бачите, 200 и 300. житомир, э, Лимончик 150. Яблоки 65, 55 и 70. Помидорка 80, 70. капуста цвітна 80, грушка 80, чеснок 180. Ми написали об'яву, що на тушонки збираємо, то люди, всі, у кого є вдома запаси, то всі зносять. От на цю тему взагалі зносять дуже багато. А гроші ну кидають ну дуже мало. Ви знаєте, я вам скажу, що люди більше по-другому роблять. Зараз більше скидують на дрони, на машини. Так легше людям саме. А так уже свої постійні. От, от, до мене ця коробочка, це як для постійних уже, всі свої. Син воює, зять воює. Саме слава Богу, дякувати хлопці. Живі, здорові. Воюють. Все, не... добре? Все добре поки. Та, їх дуже багато своїх вже виходить, то, що сини зять, то, що всім кому допомагаємо. Трошки були хлопці, там попали саме, але ну, нічого, підлікували вже їх, ті, що ми їм допомагаємо. Війна, як син мій каже, війна. І більше нікуди не дінися. Ну, Хочеться, звісно, щоб люди трошки вже опять проснулися, тому що то, що там світ трошки в нашу сторону повернувся, це не означає, що ми не повинні допомагати. Ми хлопців наоборот ще більше повинні підтримувати, щоб воно швидше все закінчилося. От Будемо підтримувати і швидше закінчиться, правда? Да. Я вам дуже вдячна, що ви цю тему затрагуєте, бо хочеться, щоб більше хлопців підтримували. Бо от син каже, то одної машини не було, це вже дві машини немає. І так кожну неділю, раз в дві неділі, все одно десь якась машина, скільки всякої наволочі зверху літає. цены по персикам. Персики есть наши, есть Молдавия привезенная. Наш персик в зависимости от калибра 120 помельче, 140 крупный. Молдавский персик чуть-чуть дороже, но там и 40 в другом всегда подороже, 170 килограмм. Инжирный персик 220 гривен килограмм. Нектарин со вкусом манго и со вкусом абрикос 200 гривен килограмм и тот и тот. Малина – это наша Винницкая область, 200 гривен за килограмм. Голубика – это Житомирская область, в зависимости от сорта и от калибра. Разные сорта, сладкая та, та но там есть вкус разный, короче, 200 гривен и 170 гривен килограмм. Виноград турецкий без косточки, кишмыш. 220 за килограмм и сливка наша, это Одесская область, 50 гривен за килограмм. Цены играют каждый день, очень многое зависит от погоды. Допустим, голубика, ту неделю шли дожди, она была чуть-чуть дороже. Сейчас чуть-чуть успокоилась, плюс-минус держится цена с интервалом 10 гривен. Малинка то же самое как погода. Бывает пропадает урожай, бывает появляется урожай. Персики немного горят из-за жары, поэтому тоже чуть-чуть он как бы держится в цене. Особо не дешевый, но и не совсем дорогой. На малину закручивали давно, а это получается вторая малина. Малина дает три раза урожай. Первый, второй, третий. Первый урожай был чуть-чуть дороже. Он был массовый, его было более много. Массово брали первую, она была так в районе 150-160-130, то же самое, мелкая, средняя, крупная, в зависимости от размера, от качества малины. На закрутки брали давно, голубику берут на замораживание уже, потому что ниже она уже не будет, ну там может быть какая-то помельче, подешевле. А такая уже навряд ли будет ниже, поэтому еще чуть-чуть она пройдет массово, еще неделя, и дальше она пойдет вверх и вверх. Смотрите, укроп, петрушечка, хороший пучок, щавель, шпинатик, что еще, это по 15, лук вижу на 20 гривен, бо сейчас рук реально от 200 до 250, 100 килограмм, нет закупки, вяжу на 20 гривен, сельдерей 20, кинза 20, мятка 10, базилики по 20. Стебель сельдерея 150, 150 касается. Ну, вот это все, что осталось с салата. Они 250 килограмм. айсберг 130, круглый как капуста, но его сейчас нету, весь раскупили в рестораторе. Вот дубочки есть, 25-100 грамм. Делю, режу, листики рву, миксы делаю с каждого салата по чуть-чуть, там листик, два-три, кому как. Очень удобно. Бабушки приходят, говорят, сделай микс салатик. Я делаю каждого салатика. Ну, там магазин долго лежит, а здесь я беру по чуть -чуть, его по чуть-чуть всего, ассортимента. И он всегда обновляется. Всегда свежая. Шел там, купил, завтра свежий куплюсь и закажу. Оно все растет, люди привозят, говорят, только заказы. Хорошо, ну, нормально так. Кинза, как в прошлом году, уже стоит 300 кг закупки. Она будет повышаться, так как из-за жары все горит. Сейчас он навязал на 20 гривен пучок. Опять же, все, что осталось. Пучок вроде неплохой. Мятка десятка, Детек какое-то вязала. Маленький пучок, он по 10 гривен. Шпинат прыгает. Он за десятку взял, по пятнашке продаю. А так в основном 25. Хороший пучок, свеженький, хорошенький. Щавель неплохие пучки, вон по 15. Перцы тоже есть навес. А сейчас вот зелененький обычный по 5 гривен, тот огонек тоже по 5, а красный 10, потому что его мало. Поэтому закупки вам одна цена, мы пойдем по другой. Что еще сказать? Все свежее, натуральное, натурпродукт. Шеечка, смотрите, 340 сегодня можно взять. Тоже филеечка в такую же цену. Вот есть шеечка и так, уже филеечки нету. Дальше, смотрите, задние части 260. Можно купить хорошенькие, зачищенные, более жирненькие. И с лопаточки 240 можно выбрать, более такая жирненькая. Сами ребрышки 260 гривен. И вот такой вот, такой чистенький, тоже красивенький, тоже почеревочек. Смотрите, 200 гривен. Салка, как обычно, 40 гривен, 60 и широкая 100. Есть такие же голяшечки 100 гривен. Можно 90 даже сейчас. И э, такие копыта, такие 20 маленькая, а большая 40 гривен. Так, такая вот обрезь 100 гривен. Сама вот такая уже, вот эта вырезанная уже голяшка с этого 200 гривен. Пусть и э, так это 200 гривен да, 190 можно и шкурочка такая 20 гривен режу шкурочка 20 гривен и такие хвостики тоже 20 гривен штучка и начинаем мы с косточек такие есть тоже видите грудиночка 190 челочка есть очень такая симпатичненькая тоже 190 гривен такие с крящечками 190 гривен ну, тоже хорошо для супчиков, для соусиков. И вот эти ребрышки 180 можно взять. Это скос. А, и еще челогачик такой 260. Вот это с косточками. Хорошие части. Теперь вот такая тоже. Вот видите, есть эта пошиночка 190 гривен. Ее тоже в духовочке хорошо запечь. Такое сушить и на фаршик можно. Так. Дальше. Есть телячья шеечка 270 гривен. Такие вот есть эти голени. Так, так эти 260 гривен. Теперь задние части. Есть сек есть костречек, окорок и вот такое скачалочка. Вот видите, свеженькая, что 340 можно взять гривен. Так, с лопаточки. Ну, с лопатки в такой же тоже цену получается 340 можно так это для как бы для животных 40 гривен что еще э, это филейка телячая ее на столе у меня нету это, получается 700 гривен только на заказ она идет это если люди как бы заказывают я ее даю ну, сейчас немножко меньше. Сейчас, знаете, когда такая сильная жара, что это что телятина идет немножко хуже. Лучше идет у нас свинина. Шею забирают такое тоже телеечки. Это самое считается ходовой. Телятинка немножко слабее. Видите, что там даже жилочки. користуєтесь нагодою, я хочу звернутися до військових. Наші дорогі захисники, наші хлопці, зсу. Низький вам поклін, що ви є. Благодаря вам. Ми зараз тут стоїмо. Благодаря вам Одеса тримається. Ми вас любимо, обнімаємо, поважаємо. Ви титани, ви отакі. Ми вас дуже любимо. А тепер по цінах ви. На базарі черемушки. У зв'язку з тим, що на півдні України, от така по кліматичній умові, такі трошки засушливі, дощі немає, сиру мало, тому що це іде натуральний продукт з коров'ячого молока. Жирний сирчик був 200 гривень, вже продали. Середній лишився 140 гривень кілограмчик, масло 450 гривень кілограмчик і сулугунчик 260 і 270 зелені, ниточки 300 гривень, нежирна сметанка, кушинка 130 і вершки 300 гривень кілограм. Літр молочка стоїть 60 гривень, і сира, сирена сінечко олійки стоїть 100 гривень літра. Ну що буде далі, не знаємо, бо кліматичні умови бачите, які насіння культивують в селі, бо воно не витягує. Ну, ось, трошки так. Бринза овечка 300 гривень і змішана 230 гривень. Коровка 220 гривень, яйця 65 гривень, 10 штучок. Моцарелла в нас є дуже добра, 280 кг. І фета з коров'ям молочка 200 гривень кг. Медик оце є такий значить, травневий, стоїть 180 гривень 750 г. І ось разом треба, воно навіть по кольору різне. 150 гривень баночка. Всіх люблю, всіх цілую, всіх запрошую. Пані Тетяна Жде, в нас базарчик гарний, люди добрі, вага в нас добре, любимо, обнімаємо, продавець Тетяна. Дякую вам, дивіться, сир сологуні робиться з коров'ячого молочка. Вариться бринза, а потім робиться сологончик. І для того щоб лавашик потерти, щоб він гарно розставав, бринза трошки не так розтає, А солугуні просто розтає смачний, добрий. І приходьте, якщо хочете, без зелені зеленю тут кріп ставиться. І сира, сімочка, сирий віджимна сінька, не жарене, можна на пательну, можна і в салати. Хто любить, 100 гривень літрочка Напої дають у нас на сіння, і роблять олійку, і ми продаємо. Ми магазином не користуємося. Ми завжди отакі молоді, красиві. В лікарні лежимо більше позитива. Користуйтеся домашньою продукцією, майте багато в серці, позитива, в розумі, моліться Богу, моліться за хлопців ЗСУ і все буде у нас добре. Просто будемо добріші, Всім страшно, і нам теж страшно. Але усміхаємося, живемо. Ми українці, ми не переможні. Люблю всіх, Бажаю того самого що в мене в серці і в розумі. Доброти. Дякую. Сьогодні привезли. Ну что ж, такі цены на продукти в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини Лайф». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.